Vastas tierras y fabulosos pueblos trepan desde las riberas del Ebro hasta los confines de roca de las sierras de Toloño y Cantabria. Es el país del vino, una región marcada por su histórico carácter de frontera, donde cada aldea fue antaño un fortín y hoy es un hervidero de bodegas. Este abierto mosaico de líneas y cuadrículas cambia de colores con cada estación y dibuja así una pintura impresionista que emana aromas de vino. Seguimos al Ebro. Abriéndose paso entre los peñascos de Sobrón. Así se ha hecho el Ebro, una puerta para entrar en Euskal Herria. El Ebro, padre de todos los ríos de la península, ha tallado las imponentes murallas de la Sierra de Árcena como un poderoso machete. Es el último alarde de su fuerza erosiva. Entre las paredes invencibles de este laberinto de cañadas, existe este refugio tranquilo para buitres y águilas. Solo después de esta brillante demostración, el río se remansa satisfecho en las llanuras de la ribera alavesa. Une así en un plácido abrazo acuático la vieja Castilla y Vasconia. Puente Larra. ¿Cuántos carruajes cruzaron por este puente transportando la valiosa sal de las salinas de Añana? En esta tierra de frontera, todos ellos fueron obligados a pagar el primer peaje en su camino hacia Navarra y Castilla. En Fontecha estuvo la línea entre Álava y el Reino de Castilla. Desde las almenas de sus imponentes torres, dos de las familias más nobles del reino, los Orgaz y los Condestables, se lanzaban continuos desafíos guerreros disputándose poder y riqueza. A orillas del Ebro, entre campos antiguos, surgen como naves extraterrestres llegadas del futuro, modernas fábricas de avanzada tecnología. Vinieron para beber sus aguas y levantaron aquí sus almenas metálicas, compitiendo con las viejas aldeas medievales.
Estas siguen siendo tierras de cereal, ganadas al monte arrancándolo de sus raíces. Y todavía hoy el fuego abrasa los campos cada verano en una vieja costumbre para eliminar malas hierbas y rastrojos. Y nos encontramos con pueblos que tienen ya 1000 años de historia. Los viejos caminos y las rutas modernas se solapan atravesando estas tierras en su destino inexorable. Por ellas corre el tiempo tan veloz como los hombres y viajan las mercancías de hoy en un tránsito imparable. En cada desfiladero una fortaleza. Sobre cada cerro un castillo. Esto es Portilla, un nido de águilas disputado por Castilla y Navarra durante cientos de años. Su torreón, nacido de la misma roca, fue el último bastión alavés en rendirse al ejército de Castilla. Solo cuando la paz llegó, sus moradores pudieron abandonar aquel peñasco y bajar a la nueva Portilla, la del llano. Estos castillos cayeron uno tras otro, como la torre de Lanús, que enseña ahora su desventrada estructura, mientras sigue dominando sobre la aldea de Ocio todo el valle del Inglares. La minúscula y escondida ciudadela de Salinillas de Buradón esconde el secreto de su manantial salado, y solo se descubre desde el aire esta torre guerrera empaquetada en el interior de un portentoso palacio. Esta es la última herida del Ebro, el tajo legendario de las Conchas de Haro, que fue la más antigua frontera y paso llave entre los dominios musulmanes y las tierras de los vascones. Este sinuoso filo de cuchillo nos lleva al mejor balcón panorámico de La Rioja, la cumbre del Toloño. Aquí, entre caos de agujas de piedra, instaló su atalaya el reino de Navarra. Construido con las piedras de aquel castillo, se camufla desde hace 7 siglos entre las rocas un viejo monasterio ahora arruinado. Los monjes jerónimos no pudieron soportar la dura vida en el Toloño. Tan severo es aquí el invierno que estos pozos guardaron hasta 24 toneladas de hielo. Con él se hacían refrescantes limonadas desde La Bastida hasta Logroño. Los altos bosques que fueron escondite de soldados carlistas son ahora campo de carreras para los pochocas. Acompañemos su galope y descendamos ahora de la sierra.
La Sierra de Toloño protege del frío clima del norte estas tierras y hace de ellas un terreno envidiable para el vino. Estos dibujos perfectos que evocan la mejor de las imágenes de un pintor son los viñedos de La Rioja Alavesa. Los monjes de la ermita de Remilluri trajeron aquí la cultura del vino. Tierra rica, clima generoso, manos expertas y mucho mimo hacen crecer racimos de oro en estos campos. Desde el aire contemplamos un gigante tablero de ajedrez. La Bastida, verdadero bastión defensivo y balcón que domina tierras infinitas. En la Bastida, las calles son un auténtico racimo de palacios y casas señoriales sobre los que la Torre de la Asunción pugna por ser tan alta como la misma montaña. Samaniego evoca todavía su época guerrera desde esta fabulosa torre, a la que sus vecinos, apodados melgueros, suben cada año un borrico de plástico para que simbólicamente coma las malas hierbas como hizo el de su antigua leyenda. Estos paisajes abiertos entre las orillas del Ebro y la sierra, lo que hoy llamamos Rioja Alavesa, es la vieja Sonsierra de Navarra, una tierra antigua y milenaria. Desmesurados y ciclópeos dólmenes llenan de misterio los cerros que dominan el Villar, la excepcional cámara de la chabola de la hechicera. Y el abierto nicho del Encinal nos recuerdan que estas tierras ya tenían dueño hace muchos miles de años. Ahora, un viajero perdido en estas ondulaciones del paisaje podría guiarse por el prominente mástil de piedra de la iglesia de El Villar. Le conduciría a un pueblo recoleto que esconde lúgubres bodegas medievales donde se cría el vino.
Los arqueólogos han logrado abrir bajo la corteza del poblado de La Hoya un libro de historia cuyas líneas fueron escritas desde hace 3000 años por varias culturas. Solo desde el aire podemos apreciar la forma perfecta y alineada de esta ciudad. Hace ya más de 800 años que Sancho el Fuerte fundó aquí un castillo que llamó la Guarda de Navarra. Desde él defendió al viejo reino de los sucesivos ataques musulmanes. Desde que la Guardia se amuralló hasta nuestros días, sus gentes formaron piña en un pueblo que hicieron invencible y también próspero. Desde el aire solo podemos mostrar la mitad de la Guardia, porque hay una laguardia subterránea. Bajo esta ciudad hay un laberinto de túneles, una sucesión de catacumbas llenas de cubas de vino. Por eso, los vehículos no pueden entrar en este casco frágil, por miedo a que pudiera hundirse. A los pies de esta colina vigilante, la Laguna del Prado es también un paraíso acuático. Un sinfín de anfibios y aves encuentran aquí su morada invernal entre montañas y viñedos. Las primeras vides llegaron a Álava hace 18 siglos, pero fueron las órdenes religiosas quienes desarrollaron su cultivo a los lados del Ebro. Y fue un eclesiástico ilustrado quien trajo desde Burdeos a La Rioja Alavesa las buenas maneras de hacer vino. Con técnica y mucha pasión, aquel caldo, considerado hace tan solo 100 años áspero, grosero, desabrido y flojo, se ha convertido hoy en uno de los mejores de Europa. El vino vale ahora como el oro, y para abrigarlo se construyen verdaderos palacios a tono con su prestigio. Más de 90 millones de botellas de extraordinarios vinos salen cada año de las cepas alavesas. El ciego se presenta con la inconfundible e irregular pareja de torres de San Andrés, pero oculta bajo sus tejados auténticos santuarios donde se rinde culto al vino. Bodegas históricas como la del Marqués, donde atravesar en las tinieblas sus perfectas bóvedas y degustar un vino entre reservas centenarios se convierte en un acto místico. Aquí está el Ebro. Dibuja suaves meandros mientras alimenta espesos sotos y obliga a los viajeros a trazarse puentes para atravesarlo. A sus orillas se encarama en un acantilado la Puebla de la Barca, que nació en el lugar donde los ganaderos y mercaderes solían cruzar el Ebro a bordo de una embarcación. Aguas abajo se sostienen en precario equilibrio sobre el Ebro dos ojos de piedra, obras perfectas de ingeniería. Los más grandes arcos romanos conocidos en Euskal Herria permitieron aquí cruzar el río a una histórica calzada, por la que se transportaban el vino y el trigo.
nos vigila la peña del León Dormido, un encastillado diente de caliza que despunta el horizonte sobre la aldea navarra de la población. Se ocultó al norte para custodiar desde este torreón la calzada del puerto de la Horca. Y todavía hoy nos lanza un guiño cómplice desde esa puerta medieval que abre la calle mayor hacia la ermita de Nuestra Señora de Ocón, bendición permanente de la montaña alavesa. La Sierra de Cantabria se lanza a un vuelo veloz, trazando una barrera de piedra infranqueable entre los húmedos bosques del norte y las cálidas tierras del vino. Solo los pájaros o los alpinistas tienen el privilegio de asomarse a estos precipicios, como el vigía que se instaló en el torreón de esta cima, hoy llamada Cruz del Castillo. Dejemos la sierra para sitiar con nuestra nave esta ciudad amurallada que tiene por nombre Labraza. Acerquémonos más al Ebro. Logroño, la capital de La Rioja, está cerca y su influencia llega hasta Ollón, un pueblo que parece señorear sobre la frontera riojana con este vertical campanario al que llaman pomposamente la Giralda Ollonesa. Nos descubre unos árboles insospechados que dan lugar a un fruto excepcional en esta ribera del Ebro. En los trujales se transforma en un excelente aceite, el único aceite vasco.
Viana es el último eslabón del rosario de fortalezas que dominan el Ebro. Es La Rioja Navarra, una avanzadilla de esta tierra antes de hacerse cerealista. Tras el ojo arrancado a la iglesia de San Pedro, se estira la auténtica columna vertebral de esta villa. La calle Mayor, la espectacular iglesia de Santa María y la plaza, mercado y también coso taurino. En este emocionante vuelo hemos recorrido una vieja frontera, un escenario de antiguas guerras con lugares como Viana, a donde vino a morir César Borgia, el mismísimo hijo del Papa y hermano de la legendaria Lucrecia, al mando de los ejércitos de Navarra. Ninguno de estos episodios habría sido posible sin el Ebro. El río generoso ha sido camino del aire templado del Mediterráneo, del clima que da salud a las gentes y calor a la buena uva. Ahora, el Padre de los Ríos, en agradecimiento, le llevará en su regazo al Mediterráneo un poco de cada una de estas tierras que ha regado en su viaje.